Нанҳәамза 26 2008 шықәса ҳажәлар рҭоурых аҿы ихадоу рыцхәуп, ахьыԥшымра азхаҵара Аԥсны азы аепоха ҿыц иалагамҭан иҟалеит. Владислав Арӡынба игәалашәара ҳаҭыр ақәҵаны Аԥсны раԥхьатәи ахада ибаҟаҿы ихырхәеит Бадра Гәынба, аиҳабыра реилазаара, адепутатцәа. Амемориал ахь инеит аибашьра аветеранцәа, хатә гәаԥхарала еибашьуаз, иҭахаз аибашьцәа ранацәа. 18 шықәса рышьҭахь ари амш иацу атмосфера ԥсыҽымхац, гәырӷьаратә мшуп Аԥсны инхо зегь рзы. Ажәлар зегьы адәахьыҟа иеибадыруаз, иеибазымдыруаз адәахьыҟа идәылҵны убри аҩыза аныҳәа ҟалеит. Игәыдибамкылоз, мамзаргьы аԥсшәа еибызымҳәоз аӡә дыҟаӡамызт, абжьы хысҳәагьы схәы-сжьы еилагылоит. Уа, нас, уцәаныррақәа ухьымӡар ҟалаӡом, зегь угәалашәоит, иҭахаз угәалашәоит. Усҟан анцәа имчала Аԥсны раԥхьаӡатәи ахада иԥсы ҭаны ибеит абри дзызгәаҟуаз аус. Урҭ угәалашәоит, зегь угәалашәоит, Аԥсны аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада ажәлар рышҟа, нас, ахақәиҭра ашҭаҟны иҟаиҵаз ааԥхьарагьы, иажәақәагьы иахьа уажәраанӡа зегь сгәалашәоит. Уи сара сыԥсҭазаараҟны аиааира ду аныҟалаз усҟан сыхәҷын, 93-тәи ашықәс азыҳәан, умаӡакгьы зегь сгәалашәоит сҳәаргьы мцуп, аха абри аҽны убри аиааира ду иаҩызан. Актәи ахада изку лгәалашәарақәа ҳациҩылшеит Ҭамара Аҩӡыԥҳа Езыкәбаиа, иҭахаз ԥшьҩык афырхацәа ран. Ахьыԥшымра иҳамоу, иҭахаз ҳхәыҷқәеи аԥхьа Владислав Григорьевич днаргыланы, убарҭ роуп изгаз. Владислав Григорьевич даара ҳхәыҷқәа, иара ихәыҷқәа реиԥшҵәҟьа бзиа ибон, абри аӡә дҭахеит, егьит ҳаниарҳәалак, цәгьала игәы акалашәа иҟалон, нас абри ҳа ҳаибар анацәа, ҳалақәа дҭаԥшӡомызт. Абри ахьыԥшымра анҳау, иара иаҟара аӡәгьы деигәырӷьазар ҟалап абри ахьыԥшымра именно аурысцәа ианҳарҭа. Аиҳабацәа ирыцны амемориал ахь инеит ашкол хәыҷқәа. Ҳҿар руалԥшьа хада ари амш шаҟа иаԥсоу агәалашәареи атәыла аҭынч ԥеиԥш аргылареи роуп, рҳәоит аветеранцәа. Иахьатәи амш ала акәабаны иаагоуп Аԥсны аҭоурых иамоу иахьа. 1000 шықәса иҭаз ҳажәлар зегьы ааргаӡоуп. Аԥхьаҵароуп иаҭаху. Шаҟа аҵара ҳҵаз иаҳа ҳаиӷьхо. Иахьатәи аамҭа информациа ирласны ицо. Ҵара умҵар убашоуп. Зехьынџьара, Урыстәыла, Украина иҟоу жәбоит, усгьы дронла еибашьуеит, ҳара аҵара ҳамҵар ишԥаҟало, ахәыҷқәагьы иаҳа еиӷьны рҵароуп. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара ҳтәыла аҭынчреи ахақәиҭреи анаҭеит. Уи ҳауит зықьҩыла ҳҵеицәа рыԥсы ахҭынҵаны. Уи агәалашәара ԥхьаҟатәи абиԥарақәа ирыҭахоит. Ирина Багаҭалиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.